Kui me räägime rahast, siis tundub tihti, et asi on numbrites. Palju sa teenid, palju sa kulutad, kui suur on su portfell, kui palju sul on laenu ja kas sul on näiteks eelarve. Aga tegelikult algab kõik enne Excelit. Kõik algab meie peast. Selle video eesmärk ei ole anda sulle veel ühte investeerimisnippi või säästu nõuannet, vaid täna me vaatame sügavamale. Sinna, kus su suhtumine rahasse ja seeläbi ka rikkuse kasv tegelikult alguse saab. Sest mõnikord ei ole su probleem mitte see, et sa ei tea, kuidas raha kasvatada, vaid see, et sa ise pidurdad iseennast. Alateadlikult. Ja selle piduri nimi on rahauskumused. Mina olen Vallo Arumäe ja sa vaatad Starfish Academy kanalit, kus iga nädal jagame sinuga õppetunde rahast, investeerimisest ja ettevõtlusest. Ja kui need teemad sind kõnetavad, siis vajuta subscribe. Rahauskumused on lood, mida me oleme endale korduvalt rääkinud või mida me oleme kuulnud juba lapsena ja mis tänaseks juhivad meid nii, et me ise ei pane seda tähelegi. Täna ma jagan sinuga 5 kõige levinumat rahauskumust, mis võivad su rikkuse teekonda aeglustada. Ja ma annan sulle ka konkreetsed viisid, kuidas neid uskumusi ümber sõnastada. Esimene uskumus. Raha või rikkad inimesed on halvad. See on üks salakavalem. Võib-olla sa ei ütle seda kõva häälega välja, võib-olla sa isegi ei mõtle sellele igapäevaselt, aga kui keegi sõidab sulle luksusautoga vastu, siis mis on su esimene mõte? Jälle üks ennast täis ülbik. Või et millise pettusega tema oma auto jaoks raha kokku ajas. Või kui keegi räägib, et ta teenib näiteks kuus 5000 eurot, kas sul tekib kadedus või ebamugavus või kahtlus? Ja need on märgid, et kusagil sinu sees võib elada uskumus, et kui sul on liiga palju raha, siis midagi valesti. Et rikkust tuleb kuidagi teiste arvelt. Ja muidugi ei taha sina olla see halb inimene. Nii hakkabki alateadvus sind tasapisi pidurdama. Mitte sellepärast, et sa ei suuda, vaid sellepärast, et sa ei taha muutuda kellekski, keda sa salaja halvustad. Aga tõde on see, et raha ei tee inimesest halba ega head. Raha lihtsalt võimendab seda, kes sa juba oled. Kui sa oled hooliv, siis raha aitab sul olla veel hoolivam. Sa saad toetada, annetada ja jagada. Kui sa oled loov, siis raha annab sulle vabaduse luua rohkem. Kui sa oled vastutustundlik, siis raha võimaldab sulle seda vastutust suuremas mahus kanda. Küsi endalt, millisel inimesel siin maailmas võiks olla rohkem raha? Kui vastus on minusugusel, siis miks sa peaksid rikkust vältima? Kui sa usud, et sina jääd ikka heaks inimeseks, isegi siis, kui sul on raha, siis see uskumus kaotab oma jõu. Ja sa saad lõpuks hakata raha nägema mitte kui ohtu, vaid kui vahendit. Sellist vahendit, mis aitab sul teha rohkem head nii endale kui ka teistele. Teine uskumus. Ma ei ole rahaasjades hea. See tuleb sageli inimestelt, kes ütlevad, et ma ei oska raha hallata, ma ei ole numbrite inimene, ma ei tea kunagi täpselt, kuhu raha läheb, aga otsa ta saab. Kui sa usud, et sa pole rahaga hea, siis sa ei püüagi paremaks saada. Sa ei loe, sa ei uuri selle kohta ja sa ei võta ka selle osas vastutust. Sa lükkad need rahaasjad edasi. Sa delegeerid või veelgi hullem väldid seda hoopis. Ja kõik, mida sa ise ei juhi, hakkab lõpuks juhtima sind. Mõtle korraks, kui sa ütleksid lapsele, kes ei oska veel rattaga sõita, et sa ei ole rattasõidus hea ja paneksid ratta keldrisse tagasi, siis loomulikult ei saakski temast ratturit. Rahaga on samamoodi. Sa ei sünni teadmisega, mis on ETF või mis vahe on bruto või netokasumil. Sa ei pea olema matemaatik, et teha eelarvet või investeerida. Sa pead lihtsalt andma endale loa õppida. Ja siit tuleb üks väga oluline harjumusmuutus. Mis oleks, kui sa hakkaksid endale ütlema, ma õpin rahaga järjest paremini ümber käima. See ütleb su ajule, et me ei ole veel valmis, aga me liigume selles suunas. Ja see muudab kogu fookuse vigade häbenemiselt hoopis õppimisele. Ja muide, kui sa ütled, et ma ei tea, kuhu raha läheb, siis see ei tähenda, et sa oled halvas rahalises seisus. See tähendab, et sa ei ole veel loonud süsteemi, mis sulle sobiks. See võib olla Google Sheet, see võib olla mõni äpp, võib olla paberipastakas. Kõik, mis sulle töötab, on tegelikult õige süsteem. Aga esimene samm on otsus võtta vastutus. Iga oskus saab alguse ühest otsusest. Ma ei pea olema täna meister, aga ma pean olema valmis alustama. Kolmas uskumus. Ma ei vääri nii palju raha ega rikkust. Väga harva ütleb inimene endale peegli ees, et ma ei vääri raha. Aga see on peidus kuskil väikestes lausetes. Näiteks, ma pole ju midagi erilist teinud. Või mul on juba piisavalt hästi.
või ma peaksin veel rohkem tööd tegema. Või klassika, kes olen mina, et ma võiksin olla rikas, kui maailmas on nii palju inimesi, kellel pole peavarjugi. See uskumus tekitab süü ja süütunde all ei suuda keegi meist tegelikult rikkust hoida. Isegi kui raha sinuni jõuab, siis alateadlikult tahad sa sellest lahti saada. Sa kulutad rohkem kui vaja, sa ostad kingitusi, milleks pole tegelikult põhjust, sa annad ära, aga mitte rõõmuga, vaid selleks, et lihtsalt leevendada enda sees olevat survet. Sa unustad rahaasju jälgida, sest mingil tasandil sa tunned, et kõik see on liiga palju sinu jaoks. Aga siit tuleb valus tõde. Rikkus ei pea olema midagi, mida sa välja teenid. Sa ei pea kannatama, higistama, läbi põlema, et olla väärt majanduslikku kindlust. Sa ei pea tõestama oma väärtust läbi ületöötamise. Sa ei pea alati andma enne, kui sa võtad. 4. uskumus. Raha tuleb ainult raske tööga. Kui sa usud seda, siis kõik, mis tundub lihtne või loov või nauditav, ei tundu justkui päris töö. See tuleb meie juurde võib-olla kultuuriruumist ja ajaloost. Kes ei tööta, see ei söö. Tee tööd, näe vaeva, siis tuleb armastus. Kui sa pole väsinud, siis sa pole piisavalt pingutanud. Ja nii me kasvamegi teadmisega, et ainult raske töö kaudu võib midagi head tulla. Et töö peab olema raske, väsitav ja pingeline, mõnikord isegi piinav. Aga mis juhtub siis, kui elu pakub sulle võimalust teenida midagi targalt? Siis sa võid tunda süükoormat ja ebamugavust. Kui sa usud, et raha tuleb ainult läbi pingutuse, siis sa ei usalda midagi muud. Ja see võib sind viia läbi põlemiseni. Sest ainult siis, kui sa oled kurnatud, tunned, et sa oled raha välja teeninud. Aga see pole mitte ainult väsitav, vaid see võib olla ka piirav. Sest uskumus ei luba sul luua süsteeme, mis töötaks ka ilma sinu pideva kohaloluta. See ei luba sul usaldada, et raha võib tulla läbi teadmiste, mitte ainult töötundide kaudu. See ei luba sul uskuda, et väärtus võib sündida ka rahus, kerguses ja loovuses. 5. uskumus. Kui mul on raha, siis teised kannatavad selle tõttu. See on väga peen, aga levinud, eriti inimestel, kes tahavad aidata või maailmas head teha. See uskumus ütleb, et kui sinul on rohkem, siis kellelgi teisel jääb see tõttu vähemaks. Justkui oleks raha maailmas kindel kogus, mis tuleb omavahel jagada. Kui sina lood midagi väärtuslikku, siis sa ei võta. Sa tegelikult annad ja sa saad vastu. Harjuta sellist mõtet. Minu jõukus loob rohkem võimalusi ka teistele. Rikkus ei pea sündima kellegi teise arvelt. See võib sündida koos, jagades, kasvatades ja luues. Ja lõpuks raha ei alga mitte numbritest, vaid raha algab sellest, mida sa endale räägid. Kui see video pani sind mõtlema, siis jaga seda kellegagi, kellel võiks sellest kasu olla. Ja kui sa tahad veel videosid, mis räägivad rahast ausalt, praktiliselt ja inimlikult, siis vajuta subscribe nuppu. Kohtume järgmises videos ja ehk juba siis mõne uue uskumusega.